Samdi le 4 zin 2022, mersi ou fidel o randevou. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion azordi. Lekours pe large dime, bann ki konserne ti lor lapis azordi pou enn dernie chek. Bizin kone ki ou pou kapav swiv sa premie lazourne la an direk dime lor televizion. YSTV pe propoz sa apartir midi mwin 5. Enn sosiete san ladrog kot tou dimoun viv bien. Premie Minis dir ki nou bizin travay dan sa direksion la. Pravind Kumar Jugnauth ti dan trwa boutik azordi. Ni Premie Minis, ni gouvernman napa pou toler okenn sitiasion ki ankouraz violans dan pei ek lanket ape fer dan transparans. Se seki Joe Lesjongard finn dir azordi dan konferans de pres MSM, finn osi koz lor sitiasion ekonomik ek lekours. Apre boukou spekilasion, pena okenn ka monkeypox dan Moris, enn afirmasion direktris bann servis laboratwar Minister Lasante, tou bann analiz, zot negatif. Bann ane apre bann ane, sak bidze gouvernman miz lor enn lozman korek pou popilasion. Pou lane finansier 2021-2022, 1233 lakaz finn livre. Ek andeor nou bann frontier, Macky Sall, sef Linion Afrikenn, finn zwenn prezidan Larisi yer. Zot finn sirtou koz lor kouma kriz ant Larisi ek Likrenn ape afekte bann pei afrikin. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie zourne lekours pou large dime dan Champ de Mars, enn premie zourne pou sa lane la ki ape organize par People's Turf PLC. Dayer, pou koumans sa nouvo lavantir la, finn ena enn mock race azordi gramatin, bann ki konserne ti prezan pou finaliz bann dernie detay. Enn lekip ti dan Champ de Mars azordi. Pare pou dimans? Wi, nou pare pou dimans, nou lekip tou korek. Get ready, go! Mock race dan Champ de Mars sa samdi gramatin la, sou sipervizion Horse Racing Division. Bann dernie reglaz an vi gran depar. Tou enn lekip finn travay for pou menn a bon por kou danvwa nouvel sezon. Bann handlers ek palfrenie finn solisite pou sa lexersis la, enn lekip doubleman motive pou relev bann defi. Nou pre pou demin, moralman, fizikman, e nou chief, Nicolas, ki pe bien motiv nou. Normalman, nou pe fer enn klasman lor nou lekip. Pou ena enn parti lekip ki pou pran seval alinteryer devan box. E nou pou pran nou bann seval, nou pou lead nou bann seval pou desann dan paddock. E nou pou ed bann la pou met lasel. Si pou bizin mars bann seval dan paddock, nou pou fer, nou dispoze pou ed a ninport ki sitiasion. Dapre nou planning, tou ti top, e linstriksion ki nou gagne, nou al dapre nou linstriksion. Se People's Turf PLC ki organiz sa premie zourne 2022 la. Bann prepoze sa antite la ti pe vey dayer bann gran manev. Zordi nou fer nou mock race pou gete ki bann zafer ki pe deroul korek e ki pa pe deroul korek. Ek tou inn pas tre bien, better than expected. Ek ena enn de bann ti fine tuning, bann feedback ki mo'nn gagne, de jockey, de antrener. Zafer mo kapav garanti zot that we will be ready to race tomorrow. Donk, bann seval ek tou seki konserne dan lindistri ipik pou retrouv semin konpetision dimans. Enn moman ki bien atandi ek bann detay ki relie finn regle, alinstar lasirans pou bann jockey. Kote lasirans, finn ok. E normalman, nou lasirans avek MTC. Me la, se enn lot organizater ki organiz sa. Me se bann la ki bizin met enn lasirans pou nou. E tou inn korek. Be, nou bien kontan lekours pe koumanse, nou resi trouve kouma ki enn organizater inn organiz lekours, parski ti bien bizin, ti pe strese, tousala, lot kan lekours koumanse, nou vinn antrennman, nou pa pe kone kan pou koumanse, pa koumanse. Nou trouve li bien bon. Nou tou pe atann sa inpasian. Tou propriyeter, e tou le turfis, Lil Moris antie, atraver lemond, tou swiv lekours Moris. E nou ere ki lekours pou koumanse demin. Zordi, nou fer enn mock race avek enn de bann fine tune ki ti bizin fer. Se bien, nou fer li zordi. Premie zourne sezon pou fer par bel a bann palfrenie avek lekours prinsipal lor 990 met ki dedie a zot. Enn zourne ki ou kapav swiv lor MBC YSTV, donk chaîne 11. Bann premie zimaz apartir 11h55 sa dimans la. Zisteman, bann amater lekours pou kontan, bizin kone ki pou kapav swiv premie zourne an integralite dime lor MBC YSTV apartir midi mwin 5, enn premie zourne avek bann reportaz ek bann analiz, tou sa, biensir, an direk depi Champ de Mars. Nou bizin travay ansam pou enn sosiete sin ek san ladrog pou asir enn meyer kalite lavi pou tou dimoun. Se seki Premie Minis finn dir azordi an seki konsern lafer Urisek. Pravind Jugnauth finn dimann bann dimoun ki ape kritik li pourswiv li divan lakour. Li ti ape koz pandan selebrasion 10 an Govind Ramen Special Education Needs School ek 6 an Govind Ramen Ashram dan Trwa Boutik, Union Vale. Sa de etablisman la tom sou Arya Sabha Mauritius. Pravind Jugnauth finn osi koz lor travay bann organizasion kouma Arya Sabha ki travay pou bienet bann dimoun vilnerab. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mo'nn azir dan enn fason an respektan lalwa. E mo met o defi kikonk. Si ena pe vinn dir ki mo pa'nn respekte, sipa lord de lakour, mo pa'nn respekte lalwa, ok. Fasil pou dibout e pou nek abwaye, pou nek dir mo pa'nn respekte. Me si mo pa'nn respekte, amenn mwa lakour. Rant enn kes kont mwa kom Premie Minis. Vini, vinn dir mo'nn fer contempt of court. Lerla nou gete, sipa laba, devan enn lakour, sipa pou kapav kontigne zape, oubien lerla nou gagn verdik. Lerla pou dir sipa vremem, sipa mo an tor, oubien mo an rezon. Mo dir ansam, nou kontigne nou dan sa konba la, parski nou le ki nou ena enn sosiete ki sin, nou le nou bann zanfan evolie dan enn lanvironnman ki korek, kot pena pwazon partou, e biensir, ki zot kapav viv dan enn meyer kalite de lavi, zot kapav, biensir, evolie avek tou le bienet ki nou bann sitwayin bizin. Lor plan politik, bann dirizan MSM finn zwenn lapres azordi, finn koz sirtou lor trwa zafer: bann video ki ape montre tortir par bann polisie, kontex sosio-ekonomik, ek osi sezon lekours 2022. MSM dir ki li kondann sa bann akt de tortir la ek dir ki se inakseptab. Joe Lesjongard finn kanta li dir ki bann koupab pou bizin reponn. Li finn osi presize ki ni Premie Minis, ni gouvernman napa pou toler enn sitiasion parey ek ki lanket ape fer an tout transparans. Kont randi. Komantan laktialite lasemenn ki ti larzman domine par sirkilasion bann video lor bann akt tortir alege par bann lapolis, prezidan MSM ti kategorik, sa bann akt la zot inakseptab ek fer ditor a pei. Premie Minis ek gouvernman, dapre Joe Lesjongard, pa toler sa kalite sitiasion la, bann koupab pou bizin reponn de zot akt. Le gouvernement de Pravind Jugnauth pa pou toler bann zafer parey. Nou les lanket fer so travay e nou le ki fer li an tout transparans. Li bon ki mo rapel tou dimoun ki latortir pa existe dan nou lalwa. E la, antan ki gouvernman, nou, nou pou asim nou responsabilite. E nou donn lagaranti a lapopilasion ki tout lalimier pou fer lor sa bann akt de tortir e bann ki responsab, zot pou bizin peye. Depite nimero 14, Sandra Mayotte, finn li adres li a bann Morisien antan ki madam, mama ek politisienn. Li dir ki gouvernman tande ek konpran difikilte lapopilasion ek presize ki preokipasion Premie Minis se asir li ki pei redemare. Fode pa ki nou bliye ki nou pe viv dan bann kontex exsepsionel. Fode pa nou bliye ki nou pe viv bann sitiasion difisil e poz tou lor zepol di gouvernman. Kar le gouvernman, li konn so responsabilite. Le Premie Minis, li kone ki bizin fer e se so priorite, se so preokipasion prinsipal an se moman. Kouma pou fer pou ki nou pei redemare? Kouma pou fer pou relans lekonomi? Kouma pou fer pou ki dimoun viv a zot fin? Kouma pou fer pou ki tou dimoun gagn mem sans? Kouma pou fer pou ki dimoun pa perdi zot travay? Debi sezon ipik 2022, dimans, finn komante par Kavi Doolub. Li finn revinn lor rapor Rault 1985 ek rapor Parry an 2015, de dokiman ki, dapre li, met an limier bann fay lindistri ipik. Li dir ki finn bizin kouraz pou redres sa lindistri la. Richard Parry koz maladministration, mauvaise administration. Li koz collusion, konplisite, koripsion, konfli dintere, lexistans de bann klan, race fixing. Me li bon osi ki mo rapel zot ki rapor Parry, li osi fer referans a enn lot rapor, rapor Rault, ti pe evok ki ena enn mank de klarite an se ki sazi kisannla so responsabilite pou deal avek lakoripsion o kours. E ankor enn fwa, listwar pou retenir ki se se gouvernman, dont les rênes sont entre de très bonnes mains, dans la main de nou Premie Minis Pravind Jugnauth, ki finn ena lanbision, ki finn ena lavizion e lekouraz pou met lord dan lindistri ipik a Moris. O kour sa konferans de pres la, bann dirizan MSM finn osi rann omaz a Sir Anerood Jugnauth, ki finn mor ena enn an. Zot dir ki sete enn patriot ki finn konn desinn lavenir so pep, enn leritaz ki bann dirizan MSM ena lintansion perpetie. Mo ti ape dir ou li dan tit, ziska ler pena okenn ka monkeypox dan Moris. Se seki Dokter Janki Sonoo, direktris bann servis laboratwar dan Minister Lasante, finn afirme azordi tanto. Bann analiz laboratwar zot negatif. Mo propoz ou ekout Dokter Janki Sonoo. Nou pena okenn ka detekte monkeypox. Laboratwar ti resevwar esantion depi kat ka sispe. Nou ti anvway sa bann esantion la La Réunion ek Sid Afrik. E azordi mem nou gagn rezilta e tou le ka linn teste negatif pou monkeypox. Laba, lot kote dilo, touzour konsernan monkeypox, finn detekte 550 ka sa malad la dan 30 pei andeor Lafrik. L'OMS dir ki se enn sitiasion rar, me fode pa panike. Li dir ki osi pena gran ground redout ki monkeypox li vinn enn pandemi. Fer enn an depi ki Sir Anerood Jugnauth finn kit nou, bann seremoni pou rann li omaz ape kontigne ek sa lindi 6 zin la, Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel pou organiz de aktivite inportan dan Zardin Botanik Pamplemousses, akot ena samadhi Sir Anerood Jugnauth. Plis detay dan sa klip la. Pour honorer la mémoire de Sir Anerood Jugnauth, ce lundi 6 juin aura lieu une cérémonie symbolique au jardin botanique de Pamplemousses, sa dernière demeure. Un mémorial y sera dévoilé. Le dévoilement du monument, à l'initiative du ministère des Arts et du Patrimoine culturel, se tiendra au Samadhi de Sir Anerood Jugnauth. Une cérémonie est prévue à 16 heures, suivie de l'inauguration d'une exposition au château de Monplaisir. Nous vous permettrons d'être au plus près de cet événement. Nous serons en direct sur MBC 1 et MBC Sat. Dan domenn sinematografik, Moris finn ankor enn fwa briye deor. Varun Nancoo, fondater ek prezidan Indian Ocean Film Association, li parmi bann manm ziri enn festival film dan Bihar, akot 195 pei finn partisipe. Reportaz. Enn konba ki pe dire depi plis ki 45 an. Malgre bann rezolision ek lalwa internasional, ilegalman, li finn tir Chagos de nou teritwar e li finn form seki apel nou British Indian Ocean Territory. Chagos nou leritaz, film dokimanter avek enn tous de dram e de fiksion, baze lor lalit bann Chagosien pou lasouvrennte lor zot lil natal. Deryer sa film 1er-d-tan la, se nou konpatriot Varun Nancoo. Avek so bann realizasion dan lindistri sinematografik dan Moris e a linternasional, repitasion Varun Nancoo n'est plus à faire. Si bien ki Morisien la finn invite a fer parti ziri enn festival de film o Bihar, dan le nor de Lind. Mo'nn partisip dan plizier festival an Inn, enn festival kot ena 195 pei pe partisipe worldwide. Zot propoz mwa pou vinn manm di ziri. Li enn plezir pou mwa mem, enn film director, film producer Moris. Sinon, 500 a 600 film pou gete. Se enn premie experyans, enn ziri internasional. Mwa mem, mo gagn 10 pri internasional pou mo bann film. Nou ena potansiel, nou ena enn data tou bann personn. La, kan pou ena bann festival, nou pou inform zot, sakenn kapav avoy zot film. La, li pou enn fierte pou Moris mem. Varun Nunkoo, li osi fondater e prezidan de l'Indian Ocean Film Association, ki li finn kree an 2021. Napa bouz divan televizion, laktialite revini apre enn poz pib. Partou kote dan pei, ki li dan lest, lwest, lenor, lesant ouswa lesid, NHDC finn aranze ek livre bann lakaz. Kouma ou kone, dan ankor enn de zour, Minis Finans pou prezant bidze 2022-2023 ek NHDC de so kote dir ki li satisfe avek travay ki ape fer, zis dan Dagotier finn livre 656 lakaz, enn aksion ki montre determinasion bann lotorite pou regle problem lozman dan pei. Anou get sa reportaz la. Lozman sosial finn touzour o sant bann diferan diskour bidzeter. Lane dernier finn not langazman finansie san presedan gouvernman pou azir vit ek de manier efikas pou mont enn pli gran nonb lakaz pou rann sa posib dan pli bref dele. Pe not osi determinasion ek volonte gouvernman pou asir ki demini resevwar led neseser pou gagn enn twa lor zot latet. Kouma tou dimoun kone, le lozman sosial, se enn de bann gran priorite di gouvernman ki vinn investir, bizin dir, boukou larzan dan sa sekter la pou amelior le sor de nou bann konsitwayin a la resers d'enn lozman. E pandan lane finansier kouran, ki pe termine biento, nou finn livre 99 lozman a Chebel, 126 lozman a Gros Cailloux e 56 mezon a faz 2 de Petit Tombeau, kot se pou realize ki nou finn rezerv sa exklizivman pou bann squatters. An se moman, nou pe livre 656 mezon a Dagotier, kot NHDC finn realiz le pli gran konplex de lozman depi so kreasion an 91. E an se moman, nou pe osi livre 300 lozman a Mare Tabac. Pandan lane finansier ki pe vini, nou pou livre 282 lozman a Wooton, 203 a Mare d'Albert e 50 a Agalega. 656 inite lozman pe delivre par faz dan Dagotier, enn aksion ki demontre determinasion bann otorite pou regle sa problem la. Li bon kone ki bann lozman sosio, zot konstrir par National Housing Development Company Limited ek par National Empowerment Foundation. Bann proze ki pran letan defwa akoz plizier fakter bizin pran an konsiderasion. Nou swazir bann terin an fonksion de plizier kriter. E se pa fasil, hein, de trouv bann terin ki apropriye pou le lozman sosial. Alor, sa bann kriter la, se fode infrastriktir pre avek sa sit kot nou pe al konstrir lakaz la. Kan mo pe dir infrastriktir, se bann servis kouma tout a legou, delo, lalimier, me osi bann sant komersial, le transpor pou le piblik, mem travay pou bann dimoun ki pe al abit dan landrwa la. Donk, tou sa bann kriter la fer ki li ase difisil pou nou trouv bann terin apropriye pou le lozman. E lor la, nou bizin fer bann soil test pou gete si li konstriktib. Nou kapav met bann batiman an oter, ki tip de batiman nou kapav mete. Donk, tou sa bann kriter la fer ki li pran enn tipe letan. Bann ane apre bann ane, bann mezir bidzeter pou sekter konstriksion zot ankourazant. Drwa a enn lozman desan, li enn drwa fondamantal ek enn aspirasion lezitim, me sa bizin fer konformeman a bann prinsip zistis sosial ek egalite bann sans kouma partou ayer. Pe les antann ki bann kriter konsernan bann demann lozman sosio pe regete frekaman anvi soutenir bann plis vilnerab an fonksion bann tandans sosial. Bann nouvel deor fer aster la 101 zour depi ki lager dan Likrenn ape kontigne. Yer, sef Linion Afrikenn, Macky Sall, finn zwenn prezidan Larisi, Vladimir Poutine. Li finn sirtou koz lor kouma lager ant Larisi ek Likrenn ape afekte ekonomikman bann pei afrikin. Sall dir ki sa reynion la finn port so fri. Nou get aster la bann nouvel letan avan nou klos sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn avi gro vag an viger dan Moris ek li pou valab ziska lindi le 6 zin. Lot kote, enn antisiklonn dan sidwes Maskarenn ape okazionn bann alize modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime. Mare ot dime 3 er 17 ek 18 er 3, mare bas 21 er 48 ek dime 10 er 2. Soley pou leve dime gramatin 6 er 39 ek li pou al dormi 17 er 37. Nou'nn ariv lafin sa biltin la. Madam, misie, mersi pou latansion. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware ek sirtou bon wikenn avek MBC.